ndipo anthu ena ake amabwera ku Malawi kuja kumazatenga azikazi mabwera nawo kuchoni. Akuluakulu ali mu Johannesburg umu amagona nyumba yoti muli anyamata 10 iwo ndikukwatira mkazi uja nkumika nyumba moja. Ndoma peza zoti ukakazi usumapeza ndalama anzako osama kunyengera mkazi wako uja pati pamene paja. Ikakazi zoti life yake ndiovutika kwambiri imene kuphaka anzako amakunyengera. Fori lumu ija mapezeka muli anthu 10 sungakwanise kukapanga land lumu yaweka. Fori malumu ndodula ndi 6p. Ndoma peza ndalama zingati. Fori masala leso ku Johannesburg ikatachuluka ndi 700 600. Ndio salary imene yachuluka. Sanga upasi 1 point chakuti bodza zedi. Manifested. Nde anthu ambiri amene mmaona pa Facebook apanga post atachena izi ndi suzuta kunjoya. Ambiri zova maitobwereka, ambiri zova nzawo za China. Zova za China zimagulisidwa ma 200, ma 300 ndi zochipa kwambiri. Zodi inuso mungatogula. Osamasilira kubwera ku John ngati zikukuyenderani khalani ku Malawi kwa akuluakulu. Osasilira kubwera ku John. Chonde ngati mugwira ntchito mupanga ndalama. Chonde musayerekeze kubwera ku John anthu akuvutika. Ndipo ndipaso ndi nkhani za mapepala zisama opasa ntachi kuti utakataye. Fa polisi lipena paliponse. Ndikuti upange pepala ndi zovuta. Forisa afuna mafolena. Ndio ungatoka zoti uli ndi ndalama ufuna upangise pepala kuma pepala chakuti uzaipeze. Alitapanga ka expire. Heru